বাড়িতে বসে সব থাকছে না। থাকছে না, থাকছে না। এই চলছে না। চলছে না, চলছে না। এই চলছে না। চলছে না, চলছে না। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। এভাবে তিপ্রাসাদের উপর Khanani baidhyo wngnai, bo sao 2ta porjonto, e office gana borong gana, e সম্মানিত মহাশয় পুলিশ স্যার, আমাদেরকে 2ta porjonto অপেক্ষা করতে লাগে কইছে, 2ta পরে যদি সমস্যা না পায়, 2ta, আপনি যেটা বলেছেন 2টা, আপনি 2টা, 2টা। তোমায় দিতে হবে। আপনি জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। সাসপেন্ড করতে হবে। সাসপেন্ড করতে হবে। এভাবে অফিস রুল চলছে না। চলছে না, চলছে না। এভাবে ইনফর্ম ছাড়া তিপ্রাসাদের বেআইনি এভাবে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। এভাবে অফিস চলবে না। চলবে না, চলবে না। এভাবে অফিস রুল চলছে না। চলছে না, চলবে না। এভাবে রুল চলছে না। চলছে না, চলবে না। আমরা চাই ন্যায্য দাবি। দাবি, দাবি। আমরা চাই legal demand. Legal demand, legal demand. আমরা চাই legal demand. Legal demand, legal demand. আমরা বেআইনি ভাবে কাজ করছি না। করছি না, করছি না। তিপ্রাসাদের রবার এভাবে কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। এভাবে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। আমাদের রবার কাটা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। আমাদের তিপ্রাসাদের রবার কাটা বন্ধ করতে হবে। আরো কয়েক মিনিটের জন্য তালা লাগিয়ে দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। বিচার না পেলে আরো কয়েক মিনিটে তালা লাগিয়ে দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। ঘেরাও করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ঘেরাও করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। রবার কাটা মানছি না। মানছি না, মানছি না। রবার কাটা মানছি না। মানছি না, মানছি না। জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তালা ঘেরাও করে দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সাসপেন্ড করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নাইলে আন্দোলন। চলছে, চলছে। নাইলে বিক্ষোভ। চলছে, চলছে। সাসপেন্ড করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নাইলে বিক্ষোভ। চলছে, চলছে। নাইলে আন্দোলন। চলছে, চলছে। তিপ্রাসাদের রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলবে না। তিপ্রাসাদের রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলবে না। রবার কাটা আমরা মানছি না। মানছি না, মানবো না। নাইলে বিক্ষোভ। চলছে, চলছে। এর মধ্যে যদি জবাব না পায়, তালা লাগিয়ে দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তিপ্রাসাদের জবাব দিতে করতে হবে। কর্মীদের সুশীল করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অনির্দিষ্টকাল তালা বন্ধ থাকিবে। থাকিবে, থাকিবে। এখন সুবিচার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সুবিচার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। তালা বন্ধ থাকিবে। থাকিবে, থাকিবে। কোনো দলে দলে ভেবে কি? ওই লাশে ঘিরে যাবো। লাশে ঘিরে যাবো। Samla kiriya. Kiriya, kiriya. Samla lachiya. Lachiya, lachiya. Bisar manya kaya. Bisar manya lai rani sa kutulya. Kutulya, kutulya. Ismura tonglai nai. Tonglai nai, tonglai nai. Ismura chulai nai. Chulai nai, chulai nai. Bisar mani nang nai. Ismura tonglai nai. Tonglai nai, tonglai nai. Ismura tonglai nai. Tonglai nai, tonglai nai. Tiprasarok hoirani bhabe cholchi na. Tiprasarok rubber kata manchi na. Manchi na, manchi na. Ismura tonglai nai. Tonglai nai, tonglai nai. Ismura tonglai nai. Vivek Chandra Das husiar. Husiar, husiar. Tiprasarok rubber kata cholchi na. Vivek Chandra Das husiar. Husiar, husiar. Vivek Chandra Das husiar. Husiar, husiar. Rubber kata cholchi na. Cholchi na, cholchi na. Tiprasarok rubber kata cholchi na. Cholchi na, cholchi na. Bisar. Bisar, bisar. আন্দোলন। তোমায় জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। দীপক চন্দ্র দাস, তোমায় জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। সাথে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। সাথে বিনা ইনফর্মে এভাবে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। বিনা ইনফর্মে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। বৃহত্তম আন্দোলন। চলছে, চলবে। বৃহত্তম আন্দোলন। চলছে, চলবে। আন্দোলন। চলছে, চলবে। তোমায় জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। চন্দ্রটা তোমায় জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। সাসপেন্ড করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্য আন্দোলন চলছে, চলবে। রাজ্য আন্দোলন চলছে, চলবে। এখানে রবার কাটা এভাবে চলছে না। চলছে না, চলবে না। এভাবে রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলবে না। কৃপা চন্দ্রটা তোমায় জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। চন্দ্রটা থু, থু। থু, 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 থু। চন্দ্রটা ছি, ছি। ছি, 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 ছি। চন্দ্রটা থু, থু। থু, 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 থু। চন্দ্রটা হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। চন্দ্রটা ধিক, ধিক, ধিক্কার। ধিক, ধিক, ধিক্কার। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। প্রসাদের রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলছে না। প্রসাদের রবার কাটা চলছে না। চলছে না, চলবে না। নাইলে আন্দোলন চলবে, চলবে। নাইলে বিক্ষোভ চলবে, চলবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তালা ঘেরাও করে দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তালা ঘেরাও থাকবে। থাকবে, থাকবে। তালা ঘেরাও থাকবে। স্যার, আমরা এই গ্রিলে এক্সট্রা কোনো Belai khe hambai chini social media nai tongnai tei social media thumnai rokno. Tini chwng sokphaikha chini Monadon Tripura bini rubber buphang tanjakmani. Rajnagar, Rajnagar SA office. Chwng oro phaiwi chwng andolon khlaiha je kunu notice sara chini Monadon Tripura ni nugo mani bagano phaiwi rubber buphang tankha. Obono chwng susto bichar sano, oboni bagwi chwng tini oro andolon khlaikha. Ebong DM ni oro chithi rohorkha chini TTAADC ni CM ni bisingtwi. Ebong DM chwngno ensure khlaikha, letter rohorkha je chwng tabuk mankha letter je 2 din ni bisingo obo inquiry wngnai, oboni najyo dabi norok mannai, je je wngmani obono full inquiry khlaiwi obono bono jodi suspend khlai tei wngkla chwng suspend khlainai hwnwi chwngno kaisa letter rohorkha. To oboni bagwi chwng tinini o andolon chwng orono stop khlaikha ebong chwng DM bai bo malainai ebong chwng DM bai bo kok salainai. Jodi o susto bichar jodi chwng maya hwla, chwng teisa omo hai oboni slai teibo kotor andolon chwng khlainai ebong chwng Tiprasani bagwi tongo. Chini demand ebong chini manthai odhikar no jodi maya hwla, chwng sob somoi chini Tiprasani bagwi no tongnai ebong chini bubagra chwngno obono phunugo je Tiprasani bagwi chwng samung ma tangnai. Tiprasani jodi problem hwnkla bo joto Tiprasa ora ek wngwi thansa wngwi unity wng hwla se chini manthai odhikar no chwng mannai hwnwi chwng biswas khlaio. Oboni bagwi chini Monoram Tripura ni bagwi chwng tini o jaga phaiwi chini andolon no ma khlaio. Ebong norok nukha, chwng bini bagan bo thangkha, bini bagan emon khlai tanwi paikha. Oboni chwng susto bichar naio, chwng DM ni oro chwng letter rwnai, chwng tinta point rwnai. Ekta wngkha SA no immediately chwng suspend ma khlainai, je report ni mote. Number 2 wngkha bini lifetime insurance ba lifetime compensation ma rwnai, ebong 3 number wngkha bono je jaga tongmani o jaga go teisa bono rubber buphang bonani bagwi bono fund ba bono sob kisu khlai rwnani bagwi bebosta ma khlainai. To obono chini dabi, aswk sai jotono hambai. Aboni bagwino chwng naidi Tiprasa rok chwng ma bujinai. Planning khlaiwi chini Tiprasa rokno bahai khe bini hano segwi nai manai obono wansugo. Aboni bagwi chwng nukha tini o jaga o kwbangma norokbo nukha rubber buphang kwbangma kotor kotor tongo. Kintu phangsa bo tanjakya. Chini Tiprasa ni wngwi Tiprasa hwnwi boni rubber buphang tanjago. Oboni bagwi chwng chini je bubagra bar bar tani mukti kwlai saba je Tiprasa thansa ma wngnai. Oboni bagwino thansa wngdi hwno. Chwng tini jodi i jaga phaiya hwngla bini je manthai odhikar bo kuno din mayamo. Ebong tini DM khud chithi ba chini letter sign ma khlai rohorkha je 2 dini bisingo inquiry complete khlai di hini. Tini jodi chwng i jaga phaiya hwnkla, chwng jodi o jaga andolon wngwi thansa wngya hwnkla chwng mayamo. Aboni bagwi joto Tiprasa je political hwnwi chwng oro khlaiyawi, chwng Tiprasa hisabe joto jagao chwng ma thanglainai, chwng chubalainai, ebong chini chubamani bisingtwi se chini Tiprasa rok tabuk soseton wngnai ebong chwng Tiprasa manthaino mannai hwnwi ang asa khlai. Jotono hambai. Oro prai bwswk kani wngno? 4.5 kani tongo. 4 bosorni chara joto tani paikha. Oboni Oro prai 350 ni buphang tongo. Obo pura tani khibijakha. Chwng mwthangwi naikha, pura tani khibikha, ekdom kotor kotor buphang. To obo hai chini oro injustice jodi khlai hwla, Tiprasa rok kuno din chup tongla, Tiprasani manthai adhikar ni bagwi chwng choba kotor khlainai. Chwng tini SP ba chini SDPO bai chwng salaikha, bobo ensure khlaikha je next time jodi norok justice maya hwla, norok je tala roni phaimani, chwng tini tala roni phaimani, norok roi mannai hini chwngno ensure khlaikha. Aboni bagwino chwng tini chini je oroni program ba chini oroni demand chwng oro tini mwthakha. Chwng 2-3 din pore chwng teisa nainai, report naimani pore chwng teisa phainai. Hambai. Naidi, norok bo joto media rok saimano, Tripura rajyo go chwng son of soil, chwng o Tripura rajyoni bwsa, oroni achaimani simi chini o ha, kintu chini o hago Tiprasa rokno kwbangma chwng nukha thwngjakmani, guli koi butharmani bo kuno justice maya, chini bwrwi rok romphrejakmani bo kuno justice maya, chini kwbangma jaga go chwng nukha, chini nuk huk uthai rwui o jaga go sorkarni planning khlaimani chwng nukha. To omo hai chini Tiprasa rok jodi thansa wngya hwla, aboni bagwino chini demand tama ba, chini bubagrani demand tama tongba, Greater Tipraland sara, haya keba chini constitutional solution sara, chini Tiprasa rok thangwi manglak. Chwng microscope minority wngwi thangkha. Aske chwng Tripura rajyoni son of soil wngwi chini Tiprasani borok rok tini o jaga go chini priority kwrwi. Chini bwrwi rok safe kwrwi, chini chwla rok kwbangma borok togwi butharjakmani bo bini kuno solution maya. Norok nugwi mankha na ONGC ni, ta hwnna not obo kwbangma chini borok rokno uchched khlaijaknani chwng nukha. Tini omo hai chini Monoram Tripura ni bo chini buphang tanwi sob kisu ses khlai rwkha. To omo hai khe khlaiwi chini Tiprasa rokno teisa teibo kwrwi rwk khlaiwi o Tripura ni norok nukha na o koyek din age Tiprasani, Tripura rajyoni malik sabo norok nukha na, obo hai khe sawi Tripura rajyoni malik Bangali hwnwi kwbangma chwng nukha. Chini bubagra aboni answer rwnani kwbangma party, tini Congress wngthung, CPM wngthung, BJP wngthung, kwbangma borok sao Tripura rajyoni malik nwng tangwi hai khe sa hwnwi. Kintu othocho amra Bangali rok samani somoyo ekta kok sana rwngya. Tini chini Jiten Chaudhary hindi, bobo kaisa Tiprasa wngwi kok saimaya je Tripura rajyoni malik Tiprasa se hini bo ekta kokno saimaya. Tini Sudhir Rai Barman Congress ni kwbangma tongo, borok ki sate saka ba kuno dino Tiprasani malik, Tripura rajyoni malik sabo samaya. Borok ulta bubagra jokhon saka Tripura rajyoni malik ang hini, karon chwng saimano Tripura rajyoni malik sabo chini bubagra, karon bubagrani bini chuchui se tini o agreement sign khlaio Bharat ha kotor bai, ha kotor bai agreement sign khlaimani pore se Tripura rajyo Bharat ni ekta ongo hisabe tini ongmani. Chwng joto sio bini bwsani bwsa hwnkhe ba bini busuk sabo rajani busuk hwnkhe ba bobo ei Tripura rajyoni hani malik wngnai bwle. Chwng obono chwng bujini nangnai je Tiprasa rok jodi takbo politics ni uansuk hwla chini Tiprasa rok komornai. Phaidi chwng Tiprasa, all Tiprasa chwng joto thansa wngwi chini manthai odhikar ni bagwi chwng salaini nangnai, chini manthai odhikar ni bagwi chwng dabi ma khlainai. Obono sani muchung, hambai. यहाँ हमारे कुछ भाई आए थे जिनका कुछ इशू था लैंड से रिलेटेड। तो अभी के लिए जो भी मैटर हुआ है, जो भी कुछ भी प्रॉब्लम हुआ है, उससे रिलेटेड एक डीएम सर ने proper inquiry initiate करवाया है, जिसका रिपोर्ट अगले 1-2 दिन में आ जाएगा। तो फॉर्मल सॉल्यूशन हो रहा है उस चीज़ का। जो भाई यहाँ आए हैं, मैंने उनको भी यही अश्योर किया है कि जो भी सॉल्यूशन होगा फॉर्मल तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव साइड से होगा। आप भी अपना पक्ष रखिए, वो भी अपना साइड बताएंगे। प्रॉपर सब मिलके बैठ के बात करके ही सॉल्यूशन होगा। तो ये सब बातें हुई हैं, भाई सब अश्योर हो गए हैं इस चीज़ को लेके। तो और मैं इनको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने मेरी बात सुनी, सबने मेरी बात समझी, आपस में मिलके बैठ के बात की तो उससे सॉल्यूशन हुआ। धन्यवाद। आपका आवाज नहीं आया। सर, आप कौन से पीएस से आए? कौन पीएस के एसडीपीओ? अच्छा, मैं एसडीपीओ बिलोनिया हूँ, ऋषभ नाम है मेरा। तो ठीक है।